Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. I ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens sobre Tribunál Rekursu hala'o sorteiu ba lista partidu polítiku, CNE aprova kalendáriu kampaña eleitorál no mós notísia sira seluk. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Tribunál Rekursu realiza sorteiu ba partidu polítiku haat no koligasaun haat ne'ebé admitidu kompete iha eleisaun antesipada. Rezultadu sorteiu, Partidu Fretilin hetan númeru haat no MP hetan númeru ualu. Sorteiu ne'ebé Tribunál Rekursu realiza iha loron 3 fulan Marsu hatudu katak Partidu Esperança da Pátria okupa númeru ida, Partidu Demokrátiku númeru rua, Partidu Republikanu númeru tolu, Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independente númeru haat, Koligasaun Movimentu Sosialista Demokrátiku númeru lima, Movimentu Dezenvolvimentu Nasionál númeru neen, Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku númeru hitu, no Aliansa Mudansa ba Progresu númeru ualu. Tanba orsida kuandu bainhira la konfirma ho loos, iha partidu nia naran, por ezemplu, partidu balu ne'ebé ke atu tau partidu nia naran. Iha lista balu ne'ebé ke atu tau partidu nia naran. Parte Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál hein lista partidu polítiku no koligasaun, inklui númeru sorteiu husi Tribunál Rekursu, atu bele koloka iha boletim de votus. Depois de sorteiu, ita sei hein husi fali Tribunál Rekursu atu haruka ba STAE naran husi partidu polítiku ka ou listas konkorrente sira iha eleisaun 12 de maio ne'e, para nune'e STAE bele ajusta ba iha modelu boletim de votus. Oras ne'e daudaun, órgaun eleitorál prepara hela materiais, inklui kabina de votus ne'ebé importa husi Indonézia, ba realizasaun eleisaun antesipada iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Carmelita Isaac, Joanico Pinto, GMN. Comissão Nacional das Eleições aprova kalendáriu kampaña partidu polítiku sira. Kampaña sei hahú iha loron 10 fulan Abríl no sei remata iha loron 9 fulan Maiu. Hafoin halo verifikasaun ba kalendáriu ne'ebé partidu polítiku sira rekomenda, CNE aprova duni liuhusi negosiasaun no dada rifa ba partidu polítiku ne'ebé hakarak mantein ho nia oráriu. Tuir regra, tuir lei em vigor, dehan katak bainhira kuandu sira-nia data sira-ne'e hili hamutuk, oras hanesan, fatin hanesan, sira tenke negosia. Sira negosia, i se la iha rezultadu husi negosiasaun, sira hotu-hotu mantein hakarak nafatin oras, fatin ne'e, tanba sira jere tiha ona tempu durante fulan ida, mak ida-ne'e duni. Entaun, lei dehan CNE tenke halo intervensaun. Forma de intervensaun ne'e halo nu'usá? Ami halo rifa, undian, sorteiu. I akontese. Ou seja, balu ke sira, balu retira, voluntariamente, espontaneamente, i retira, balu mantein. Ikus liu, iha dia 9, entre AMP ho Fretilin, hakarak halo hotu iha Tasi Tolu, oras hanesan, fatin hanesan, Tasi Tolu hotu. Ba dia 9, loron ikus. Negosia la konsege. Ami halo rifa de'it, sorteiu. Em que ikus mai, AMP dada, ami fó fali sujestaun dia 8 ba AMP, ou dia 8 ba Fretilin. Se naran dada, AMP mak monu iha dia 8. Portantu, Fretilin iha dia 9, prontu, hetan kedas solusaun. Sorteiu mak determina. Tuir kalendáriu ne'ebé CNE aprova, iha loron 10 fulan Abríl, nu'udar loron dahuluk, Partidu Esperança da Pátria ne'ebé ho númeru sorteiu ida, la iha atividade, no Partidu Demokrátiku ho númeru sorteiu rua, sei hahú kampaña ho tipu aberta iha Pante Makasar, Oekusi Ambenu. Partidu Republikanu ne'ebé ho númeru sorteiu tolu sei hahú kampaña dahuluk iha sede nasionál Vera Cruz, Dili, no Partidu Fretilin ne'ebé ho númeru sorteiu haat sei hahú kampaña dahuluk ho tipu aberta iha munisípiu Manatuto. Aleinde ne'e, bloku koligasaun Movimentu Sosiál Demokrata ho númeru sorteiu 5 sei hahú kampaña ho tipu aberta iha kampu futeból Likisá. Koligasaun Movimentu Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé ho númeru sorteiu 6 sei hahú kampaña iha munisípiu Aileu, no Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku sei hahú kampaña iha kampu Merdeka Lospalos, no bloku koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu sei hahú kampaña ho tipu komísiu iha kampu futeból munisípiu Ainaro. Aprovasaun ba kalendáriu kampaña ne'e kompostu husi regras ba partidu polítiku ne'ebé presiza kumpre durante períodu kampaña to'o remata. Fátima Pereira, Ferdi Soares, GMN. Primeiru-Ministru Mari Alkatiri husu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu suspende ninia servisu hodi prepara ba kampaña. Mari Alkatiri hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe governu ne'e dehan, maske kampaña eleitorál la'o, maibé nia sei mantein nu'udar Primeiru-Ministru atu lidera governu jestaun hodi foti desizaun ba asuntu emerjénsia. Hatete mós ba Prezidente katak fim de semana ne'e ha'u sei bá deskansa uitoan, prepara ha'u-nia an ba kampaña. Kampaña besik ona. Hotu-hotu hatene katak iha kampaña ida-ne'e, iha forsa rua mak sei hasoru malu. Forsa rua mak sei hasoru malu. I Fretilin, i Aliansa de Mudansa para o Progresso. Ha'u ne'e sei kuandu servisu baze ba lei. Lei la dehan Primeiru-Ministru tenke entrega ba ema seluk para tama kampaña. Iha ne'ebé mak hatete ida-ne'e? Hatudu mai, iha ne'ebé mak hatete ida-ne'e? Ha'u labele tun hanesan Primeiru-Ministru. Ha'u labele uza kareta Primeiru-Ministru ne'e. Ne'e ha'u labele. Mas ha'u, hanesan eis-Primeiru-Ministru, ha'u iha direitu para uza kareta eis-Primeiru-Ministru ne'e. Ha'u mós eis-Primeiru-Ministru, ha'u iha kareta ida ba tula ha'u, iha seguransa iha oin, seguransa iha kotuk. Ne'e uluk kedas ona. Entretantu, kampaña eleitorál sei hahú iha loron 10 fulan Abríl, no sei remata iha loron 10 fulan Maiu tinan ne'e. Albito Alves, Tito Líbio, GMN. Membru governu balu hatama ona karta lisensa ba Primeiru-Ministru atu tuir kampaña eleitorál. Klaru ke sin, ami hotu-hotu sei iha narsá, depende ami tenke fahe ba malu, ke sertu ami labele husik governu mamuk. Asuntu ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál no portavós governu Matias Boavida iha Palásiu do Governu Dili. Matias Boavida hateten, membru governu sei kombina malu kona-ba foti lisensa anuál ne'ebé sira iha hodi tuir kampaña eleitorál. Klaru ke sin, ami hotu-hotu sei iha narsá, depende ami tenke fahe ba malu, ke sertu ami labele husik governu mamuk. Entaun, entre ami orsida sei kombina malu para depois foti lisensa anuál ne'ebé ami iha, lisensa anuál ne'ebé ami iha, hodi troka malu, sé mak bá uluk, sé mak hela, tanba ami hotu ema polítiku. Maske portavós governu Matias Boavida la relata númeru membru governu hirak mak hatama ona karta lisensa atu tuir kampaña eleitorál, maibé karta lisensa ne'ebé hatama ona hein de'it aprovasaun husi xefe governu Mari Alkatiri. Iha loron 4 fulan ne'e, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri mós husu ona ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu suspende nia servisu hodi prepara ba kampaña eleitorál ne'ebé sei hahú iha loron 10 fulan ne'e no remata iha loron 10 fulan Maiu tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN. Kabina de votus ho materiál eleisaun antesipada seluk to'o ona iha Timor. Materiál hirak ne'e importa husi Indonézia, no to'o iha Timor iha segunda loron 2 fulan Abríl, kompostu husi kabina de votus no materiál seluk tan. Diretór Jerál Servisu Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, Acelino Manuel Branco hateten, materiál ba eleisaun antesipada tenke to'o iha STAE tarde liu mak semana ida antes loron eleisaun, tanba sei halo verifikasaun molok distribui ba sentru votasaun sira. Materiál sira hotu tenke to'o iha STAE tarde liu semana rua ou ida antes loron eleisaun. Entaun, iha prosesu aprovizionamentu ne'ebé maka Ministériu Administrasaun Estatál hala'o, ita fó ba sira tempu limite ida-ne'e, tanba materiál sira-ne'e kuandu to'o iha STAE, STAE sei halo verifikasaun, depois haruka ba munisípiu sira, i munisípiu sira mós sei verifika, depois fahe fali tuir nesesidade sentru. Para nune'e loron ida antes ba eleisaun, sei halo transportasaun ba iha sentru votasaun sira hotu. Tanba ida-ne'e maka materiál sira-ne'e balu hahú to'o. I ohin ita sei koordena para atu bele hahú hala'o mós ona transportasaun ba iha munisípiu sira, tanba ita mós iha ne'e, iha armazén sira balu ke ladún iha kondisaun di'ak, depois espasu mós la sufisiente, entaun materiál sira-ne'e ne'e ita halo kedas ona transportasaun ba iha munisípiu sira. Eleisaun antesipada sei realiza iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Tuir planu, iha loron 3 fulan Maiu, Gráfika Nasionál tenke entrega ona boletin de votus ba STAE, atu nune'e loron 4 fulan Maiu bele distribui ba sentru votasaun sira iha munisípiu no estranjeiru. Abraão Amaral, Aniceto Leite, GMN. Prezidente Konsellu Imprensa apela mós ba jornalista sira atu mantein independente durante hala'o kobertura ba kampaña eleitorál no eleisaun antesipada. Jornalista sira tenke mantein sira-nia independénsia, kaer metin kóde étika jornalístika. Prezidente Konsellu Imprensa hato'o lia hirak-ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha edifísiu KI Mascarenhas, Dili. Konsellu Imprensa kontinua enkoraja hanesan eleisaun períodu sira liubá, atu jornalista sira tenke mantein sira-nia independénsia, kaer metin kóde étika jornalístika, tanba iha situasaun perigu saida de'it, ita-nia profisaun ne'e, ita-nia abrigu importante, mak ita-nia kódigu profisionál de'it. La iha tan, nein polítiku, nein partidu polítiku, nein governu. Ita-nia mak, tanba ne'e mak maluk sira hanesan profisionál, tenke hakru'uk nafatin ba kóde étika. I iha kóde étika ne'ebá ita hotu hatene oinsá atu marka ita-nia atitude, marka ita-nia pozisaun iha situasaun sira-ne'e. Portantu, dala ida tan atu repete buat ne'ebé ita ko'alia. Ita la'ós neutrál, maibé ita tenke independente. Tanba neutrál ne'e entre buat di'ak ho buat aat ne'e ita labele neutrál. Ita tenke independente. Hatudu katak ita dehan partidu di'ak ne'e. Entaun, ne'e kontinua. Konsellu Imprensa husu mós ba meius komunikasaun sira, órgaun komunikasaun sosiál, partidu polítikus, órgaun eleitorál, instituisaun relevante, hanesan Ministériu Administrasaun Estatál no PNTL, inklui públiku, atu garante asesu ba jornalista hodi hetan informasaun ne'ebé sira tenke hetan, hodi hato'o ba públiku, hahú husi kampaña to'o apuramentu de votus. Clementino Maia, GMN. Observatóriu Igreja ba Asuntu Sosiais ka OIPAS, hamutuk ho International Republican Institute, deklara suporta misaun observasaun doméstika ba eleisaun antesipada. Deklarasaun ne'e OIPAS ho IRI hato'o liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Salaun Katedrál Vila Verde, Dili. Prezidente Komisaun Justisa no Pás, Padre Hermínio de Fátima Gonçalves, iha konferénsia imprensa hateten, OIPAS ho IRI servisu hamutuk hodi suporta eleisaun parlamentár tinan 2018, ne'ebé sei koloka observadór doméstika nasionál hamutuk 837, inklui ekipa internasionál tolu. Padre Hermínio hateten, husi konferénsia ne'e Uma-Kreda Katólika liuhusi OIPAS hamutuk ho doadór sira hakarak hola parte iha eleisaun parlamentár tinan ne'e no konvida povu tomak atu partisipa iha eleisaun ne'e hodi bele hakotu inserteza governasaun no impase polítika ne'ebé akontese iha rai-laran. Kreda liuhusi OIPAS ne'ebé tinan-tinan halo servisu hamutuk ho doadór sira atu bele hola parte mós iha partisipasaun iha observasaun eleisaun jerál no eleisaun munisipál ida ohin, ida agora daudaun atu mosu. Tanba ne'e Uma-Kreda hanesan povu tomak ninia aman, atu dehan ba povu sira katak ita ninia, ita hatene katak ita-nia eleisaun ida 2017 ne'e ita bele dehan totál gagal tiha, tanba ita ladún, la iha formasaun governu ida ne'e permanente. Ita tama iha impase polítika no iha inserteza de governasaun. Ne'ebé eleisaun antesipada ida-ne'e atu prinsipál no fundamentál tebes ba sidadaun hotu. Uma-Kreda liuhusi OIPAS atu konvida povu sira tomak, populasaun hotu timoroan nian, no sira hotu ne'ebé ita ida-idak, atu bele partisipa iha eleisaun ida ne'ebé atu mai. Entretantu, Program Manager International Republican Institute, ka IRI, Carlito Nunes akresenta, sira prepara ona ekipa observadór internasionál durante votasaun hamutuk 20 resin, mai husi Austrália, Amérika no seluk tan. IRI servisu hamutuk, parseria hamutuk ho OIPAS, hanesan ohin OIPAS dehan tiha ona katak observadór ba longu prazu nian hamutuk 80 resin. Ne'ebé ke sei halo observasaun ba períodu kampaña nian, husi dia 10 to'o dia 9 maiu. Depois ba observadór nasionál ne'ebé ke atu observa eleisaun, loron eleisaun ka loron votasaun nian, hamutuk 800 tal. Kooperasaun entre OIPAS ho IRI hala'o ona dezde eleisaun tinan 2012 to'o tinan 2017, ne'ebé hanaran Koligasaun Monitorizasaun ba Eleisaun Jerál ne'ebé halibur organizasaun 15. Iha eleisaun jerál tinan 2017, OIPAS koloka koordenadór subdistritu hamutuk na'in 65, ne'ebé hala'o monitorizasaun ba kampaña iha munisípiu 10, no iha loron eleisaun, OIPAS aumenta tan observadór na'in 200 ne'ebé kolokadu iha subdistritu tomak. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Estrada diresaun postu administrativu Letefoho to'o Atsabe, munisípiu Ermera, kondisaun aat, situasaun ne'e impede movimentu transporte públiku no sei difikulta transportasaun materiál sensitivu ba sentru votasaun iha área rurál. Xefe suku Haufu, postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, Eusébio Alcino Maia, preokupa ho situasaun ne'e, tanba tinan barak ona mak povu iha área rurál la hetan atensaun husi governu sentrál. Nia rekomenda ba governu, liuliu Ministériu Obras Públikas, atu buka solusaun ba estrada ne'ebé oras ne'e daudaun kontinua aat. Parte Eraulu nian, suku Kolol nian mai iha postu administrativu to'o Atsabe, kondisaun estrada la di'ak, no aat tebetebes, tanba ho tempu ida agora tempu besik ba kampaña eleitorál partidu polítiku nian, no atu hakat ba eleisaun, mas estrada maka halo ami autoridade iha postu administrativu Letefoho ami preokupa. Ne'ebé hanesan autoridade, ami hakarak rekomenda ba parte kompetente sira, liuliu ba Ministru Obras Públikas, atu oinsá atu haree ba estrada, kondisaun estrada ne'ebé maka ligasaun husi Gleno mai Letefoho, ba to'o Atsabe, kondisaun la di'ak. No agora tanba iha tempu badak distribuisaun materiál husi CNE STAE atu lori ba sentru votasaun sira, mas estrada nia kondisaun maka ladún permite. Aleinde ne'e, motorista sira mós laran susar bainhira tula pasajeiru no ultrapasa estrada ne'e. Kruzamentu mai to'o área Letefoho ninian, dalan kotu, husi fali Letefoho ba to'o mota ba to'o Atsabe, ne'e mós dalan kotu, rai monu, kondisaun dalan la di'ak ida. Maka tula pasajeiru sira ema barak sasán todan iha bis leten, entaun dala ruma ami ho fuan ne'e hanesan ki'ik, la'o ho viajen maibé la kontente, tanba kondisaun estrada la di'ak. Karik iha dalan halo kobransa ruma ba ita-boot sira? Sin, hanesan ema halo kobransa, dala ruma ema ajuda hanesan taka koak, ema halo kobransa, hanesan ema husu sigarru nian, ami tenke sira fó, ami kontente tanba saida sira hadi'a dalan. Kobransa sira husu hira? Sira husu fali 5 dolar, dala ruma balu husu 2 dolar ida, ami fó tuir hanesan ne'e de'it. 10 dolar? Iya, 10 dolar. So hanesan grave liu ne'e mak sira husu 20 sira-ne'e. Mas ami fó ba, ami sente katak ne'e ami la selu. Maibé ami kontente tanba ho ema nia ajuda, ne'e para ami hodi viajen ho kareta, tanba ami tula pasajeiru sira barak. Hanesan ami kuidadu ba pasajeirus, ba mós ami ne'ebé lori kareta. Wainhira ami viajen husi Dili mai to'o ami-nia knuan, ami kontente ona katak hein aban ami tun fali ba Dili. Realidade iha terrenu, estrada diresaun Letefoho to'o Atsabe, kondisaun grave, no bainhira iha tempu udan, povu labele lori produtu ba merkadu. Antes ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá mós propoin ona ba governu atu hadi'a estrada diresaun Maubara to'o Loes, ne'ebé oras ne'e aat ba beibeik, no iha posibilidade atu impede transportasaun materiál sensitivu eleisaun antesipada. Eusébio de Oliveira, Zé Oliveira, GMN. Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes hateten, Ministériu Públiku la konkorda ho desizaun Tribunál Rekursu ba suspeitu kazu droga ho kontentór sia. Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes ko'alia asuntu ne'e hafoin enkontru mensál ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Nia dehan to'o agora Tribunál Rekursu seidauk iha desizaun kona-ba insatisfasaun Ministériu Públiku. Kontentór sia hanesan ita-boot sira hatene, é ke kazu ida-ne'e, arguidu ida halai sai husi Timor, arguidu prinsipál ida halai sai husi Timor, i ita-boot sira hatene uluk ha'u fó ona informasaun katak Ministériu Públiku ninia pozisaun la konkorda desizaun primeira tribunál ninia kona-ba aplikasaun de medidas koasaun. Ami halo tiha ona rekursu desde dia 9 de março. Ami mós husu ona alterasaun medidas koasaun depois de arguidu ne'e halai, para altera arguidu sira seluk nia medida koasaun ne'ebé aplika. To'o ohin loron ami seidauk hetan desizaun. Mas pelumenus ida-ne'e mak atuasaun Ministériu Públiku ninian ne'ebé ke ami halo ona. Ami rekursu para primeiru la konkorda ho desizaun ne'ebé primeira instánsia halo hodi aprezentasaun periódika loos ka lae. Hanesan ita-boot sira hatene ke ema la iha rezidénsia, ema estranjeiru la iha rezidénsia permanente iha Timor-Leste, nia hela ne'ebé mak nia halo aprezentasaun periódika. Ida-ne'e mak fundamentu ami-nian. Iha loron 27 fulan Janeiru, Servisu Investigasaun Kriminál submete primeiru interrogativu iha Tribunál Distritál Dili, ikus mai aplika termu identidade rezidénsia ba suspeitu sira husi Indonézia, no aprezentasaun periódika ba suspeitu na'in-tolu husi Timor-Leste. Ikus mai suspeitu prinsipál ho naran inisiál MK husi Indonézia, halai husi Timor-Leste iha inísiu fulan Marsu. Albito Alves, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hala'o diálogu ho populasaun munisípiu Baucau, Viqueque, Lospalos no Manatuto liuhusi telekonferénsia. Iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Prezidente Repúblika liuhusi telekonferénsia ko'alia direta ho populasaun husi munisípiu haat ne'ebé konsentra hamutuk iha munisípiu Baucau. Diálogu ne'e Prezidente Repúblika hakarak fanun nafatin povu nia konsiénsia hodi kria pás husi an rasik, nune'e bele garante estabilidade iha períodu kampaña no eleisaun antesipada. Prezidente Repúblika husu mós ba líder partidu polítiku sira atu hato'o de'it programa iha kampaña, tanba povu presiza liu mak programa ne'ebé di'ak atu dezenvolve sira-nia moris no labele hatún malu. Ha'u hakarak lori ami hotu nia naran saúda ita-boot sira hotu, ho haksolok boot tebes, hodi ita bele hasoru malu liuhusi telekonferénsia ida-ne'e atu bele ko'alia dada liu uitoan kona-ba ita-nia situasaun polítika, kona-ba ita-nia Estadu, kona-ba ita-nia demokrasia. Em terceiro lugar, ha'u hakarak atu hatete katak lori ema hotu-hotu para atu bele asegura pás no estabilidade. Fundamental liu ba sai primeiru para atu bele garante ita-nia demokrasia ida ke di'ak tebes. Atu bele hatudu ba mundu internasionál katak, komunidade internasionál katak ita Timor-Leste biar ba nasaun ida foin ukun an, maibé ita-nia demokrasia la'o di'ak tebes, sei la'o metin. I ho rezultadu ida ke transparente, kredivel, para atu ema hotu-hotu mundu tomak bele fiar katak ita finalmente povu konsege duni hili ninia governante ida ho ninia responsabilidade, ho votu ida ke demokrátiku tebes. Reprezentante autoridade no povu husi munisípiu haat promete no prontu atu mobiliza populasaun sira hodi partisipa iha eleisaun antesipada no sei asegura kampaña la'o iha ambiente hakmatek. Mai eleisaun antesipada mós, ami sente katak sei seguru. Signifika entidade hotu-hotu, tantu entidades públika, entidade Estadu nian, enkontru hala'o beibeik, hodi partilla informasaun ba malu em relasaun ba situasaun atuál la'o hakmatek iha territóriu administrasaun munisipál Baucau ninian, la'o iha 59 sukus, 280 aldeias, no iha administrasaun postu administrativu neen, la'o hakmatek. Durante telekonferénsia iha Palásiu Prezidensiál, Prezidente Repúblika akompaña husi Prezidente CNE, Alcino Baris, Diretór Jerál STAE, Acelino Manuel Branco, Ministru Defeza no Seguransa, José Agostinho Sequeira Somoto, Vise-Ministru Obras Públikas no Xefe Kaza Sivíl. Isaías Fernandes, Tito Líbio, GMN. Komunidade Viqueque preokupa kondisaun estrada atu ba vota iha eleisaun antesipada. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque hato'o komunidade sira-nia preokupasaun ne'e wainhira hala'o diálogu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo liuhusi telekonferénsia. Tuir nia, atu halo eleisaun antesipada ne'e ho di'ak no susesu, Viqueque nia nesesidade mak estrada ba komunidade sira tenke di'ak. Hakarak de'it hato'o ba Amu Prezidente katak atu hala'o eleisaun ne'e ho di'ak, ho susesu, Viqueque nia nesesidade maka estradas, kondisoens estradas, ne'ebé ladún ho susesu ba transportes, hanesan iha Viqueque. Husi Viqueque vila ba iha Uetali ho Uebori Tula. Husi Osu, Osu vila ba Yaruba ho Uebor. Husi Uatucarbau, husi Ramida Sima, Loiulu, ba Hatata, ba to'o Fluika. Husi Uatulari, husi vila Uatulari ba to'o Bubulita. Husi Lafluta, hahú husi Didor, liu suku Ain, ba to'o iha Lamini, Aitara, ne'ebé fatin Sua Exelénsia tiru. Brigadista sira hahú husi segunda-feira liubá, dia 2 de abril, hahú ona halo edukasaun no tatis, tun ba iha suku-suku, hodi hala'o sira-nia knaar, tuir kondisoens sira iha. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Repúblika hateten ba kestaun sira-ne'e presiza iha liña koordenasaun ho governu ne'ebé besik, atu kria kondisaun di'ak hodi fasilita eleitores sira ba vota. Ba estrada ne'ebé difisil tebes para atu bele lori urna sira ba iha fatin sira ne'ebé votante sira iha ba, para atu lori votante sira bele ba husik sira-nia votu iha dia 12 de maio. Husi fali sorin, ahi mós la iha. Ahi kuandu mate maka ita sura votus ne'e iha tentasoens ne'e barak la iha. Bele implika mós ba iha nia rezultadu sira hotu, ne'ebé maka dala ruma bele akontese ba sira hotu. Tanba ne'e tenke naroman para ita halo transparente, ita halo sura i verifika portantu votu sira-ne'e hotu para atu bele fó validade ba votu kada sidadaun ida-idak nian. Fó todan ba kada sidadaun ida-idak nia votu, liuhusi naroman sira. Tanba ba buat hirak-ne'e hotu, ne'e presizu tenke husi liña de koordenasaun ida, tenke ho governu, ne'ebé maka mais besik liu, para atu oinsá bele asegura atu bele fasilita, ou atu bele kria kondisoens sira-ne'e hotu, no sentidu de ke atu bele fasilita di'ak liután ita-nia eleitores sira hodi ba vota. Entretantu, Vise-Ministru Obras Públikas Renato da Cruz hateten, ekipa Ministériu Obras Públikas hala'o ona observasaun ba estrada hirak-ne'e, no sei hadi'a iha tempu badak, hodi fasilita komunidade sira wainhira ba vota. Isaías Fernandes, Tito Lívio, GMN. Ministru Defeza no Seguransa, José Agostinho Sequeira Somocho, entrega proposta promosaun kargu Brigadeiru Jenerais FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ba Prezidente Repúblika. Lia hirak-ne'e, Somocho hateten, hafoin remata enkontru mensál ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Naran husi ofisiais F-FDTL na'in-haat ne'ebé propoin kompete ba kargu Brigadeiru Jenerál ne'e só Prezidente Repúblika de'it mak bele fó sai. Ohin mós ha'u mai lori proposta promosaun. Promosaun ba Brigadeiru Jenerais, ita-nia maluk sira, hanesan ofisiais iha PN, ou iha F-FDTL, para atu tempu badak atu promove ba brigadeiru sira, hodi responde ba ita-nia seguransa ne'ebé ohin loron fronteira marítima ne'e ezije. Entretantu, daudaun ne'e, atuál Vise-Xefe Estadu Maiór F-FDTL maka Brigadeiru Jenerál Filomeno de Jesus Paixão, no Xefe Estadu Maiór F-FDTL maka Major Jenerál Lere Anan Timur. Albito Alves, Tito Lívio, GMN. Veteranu suku Wailili, postu administrativu Baucau, munisípiu Baucau, lamenta tanba hetan trata no akuzasaun husi xefe suku Hernani de Jesus Ribeiro, ne'ebé dehan veteranu Beiten fuk la fase rai-kilat iha uma, no organiza grupu kriminozu iha suku ne'e. Portavós veteranu Baucau Albino da Silva Xavier alias Sacoco hato'o asuntus ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha suku Wailili foin lalais ne'e. Nia dehan iha loron 16 fulan Marsu, xefe suku ne'e organiza diálogu komunitáriu envolve autoridade munisípiu, postu administrativu, inklui militár terrestre Baucau, ho objetivu atu buka solusaun ba konflitu ne'ebé kontinua akontese iha suku ne'e, maibé diálogu ne'e nakfilak ba trata no akuzasaun ba veteranu sira. Tan ne'e Sacoco husu Ministru Estatál Valentim Ximenes atu hasai tiha kargu xefe suku Wailili, hodi fó biban ba nia atu partisipa de'it iha vida polítika. Liafuan hirak mak hasai, mak hanesan tuirmai ne'e. Veteranu beik-teen, fuuk la fase, la hariis, rai-kilat iha nia uma. Señór Hernani ko'alia ida-ne'e repete bá-mai, no repete beibeik, ami veteranu antigus kombatentes ezije ba Ministériu Estatál atu hasai tiha Señór Hernani husi kargu xefe de suku Wailili. Nune'e, nia halo de'it polítiku tanba ami haree xefe de suku halo polítika mafiozu, ne'ebé halo ami veteranu no kombatentes no komunidade Wailili la satisfás ho atitude Señór Hernani ne'ebé nu'udar xefe suku Wailili nian. Iha fatin hanesan, komandante veteranu Baucau Fernando Gusmão Beredu rejeita ho akuzasaun ne'e, tanba nia rekoñese an hanesan veteranu, maibé la rai-kilat iha uma no la organiza grupu ruma hodi hala'o krime. Nia ko'alia be veteranu fuuk la fase, i kilate rai iha veteranu nia uma, nia ko'alia hanesan ne'e, ne'e maka be ami veteranu, ami la simu, i tanba ida-ne'e maka ami la simu, ne'e maka ami be atu halo konferénsia perse, tenke fó sai iha be públiku, públiku hotu-hotu hatene. Se lae públiku la hatene, orsida ema dehan hanesan ne'e, veteranu tebes duni, veteranu rai-kilat iha ninia uma. Masi ha'u uluk kaer kilat duni, masi ha'u-nia kilat ne'e, rai hela iha Metinaro, rai hela iha Lanu. Ha'u la rai iha uma. Ne'e la'ós ha'u-nia pribadi. Ne'e i konta ba ha'u-nia pribadi duni. Ne'e ha'u maka uluk be oferese ha'u-nia vida maka ba ha'u hasai Indonézia ninia be konta ha'u-nia pribadi duni, masi ha'u labele rai ba ha'u-nia uma. Ha'u agora rai hela iha Lanu. Bainhira GMN konfirma ho xefe suku Wailili kona-ba akuzasaun ne'e, Hernani de Jesus Ribeiro responde katak nia la hasai liafuan ne'ebé nia dehan veteranu beik-teen no la hariis. Sira aprezenta dehan sira fiar liu veteranu, liu la fiar xefe suku. Kuandu wainhira ami sira hasoru problema, só veteranu sira mak ajuda sira, la'ós xefe suku. Ida-ne'e mak ha'u aprezenta iha diálogu, iha públiku, iha ne'e. Iha ne'e. Ne'e mak ha'u dehan. Se veteranu mak be fó dorongan ba grupu ida-ne'e, entaun veteranu ne'e beik-teen. Beik-teen. Se xefe suku ho OPS mak be liuhusi fali parte be husi grupu be husi igreja, xefe suku ho polísia ne'e beik-teen. Ida be veteranu dehan la fase fuuk ne'e, ne'e ha'u la ko'alia. Tanba ha'u momentu ha'u ko'alia ida-ne'e, ne'e ha'u ko'alia iha públiku ne'e. Ida ha'u ko'alia dehan veteranu sira dehan mak garante dehan be atu tarutu. Wainhira, kuandu problema ruma mosu, dehan polísia OPS la halo lalais intervensaun. Entaun momentu ne'e akontese la'ós fulan ida-ne'e, maibé iha fulan kotuk. Iha tinan kotuk. Iha 2016. Iha 2016, ne'e mak problema ida akontese iha be sentru be CMP ne'ebá. Ha'u-nia polísia OPS bá halo intervensaun. Ne'e mak katuas ne'e mak ko'alia rasik ba ha'u-nia polísia OPS. Ohin polísia la tama lalais, ami tarutu. Entaun, ida-ne'e liafuan ida-ne'e mak ha'u aprezenta. I momentu ne'e ha'u husu, ha'u dehan kedas ba katuas be veteranu sira. Buat ida tarutu ne'e, kilat hira mak atu tarutu. Tanba ita hatene, agora ne'e be instituisaun rua mak kaer kilat. Ida FDTL ho polísia. Ha'u desmente, ha'u la dehan be veteranu A ida-ne'e mak kaer kilat, veteranu ida kaer kilat. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau António Augusto Guterres ne'ebé partisipa no sai sasin ba diálogu komunitáriu ne'ebé hala'o iha suku Wailili, rekoñese katak xefe suku Wailili Hernani de Jesus Ribeiro trata duni veteranu sira ho liafuan beik-teen, mak durante ne'e fó apoiu ba grupu kriminozu sira hodi hala'o beibeik asaun krime iha área Wailili. Iha diálogu nia laran akontese buat balu ne'ebé ke mosu. Maibé liafuan barak ne'ebé ke agora pumbu liu, ha'u mós ne'e prontu ne'e pontu de vista, observasaun ema barak nian, maibé liafuan balu maka rekoñese, xefe suku hatete dehan veteranus ne'ebé ke, veteranus beik-teen maka bele fó apoiu ba grupus ida ne'ebé halo asaun beibeik. Ne'e nia hatete, nia hatete kada repete dala rua dala tolu, porque administradór postu administrativu maka lidera, nia maka modera. To'o nia repete tan dala ida, ha'u pasa bilhete ba administradór Baucau Vila para muda fali ba ema seluk nia intervensaun. Ida-ne'e, prontu, xefe suku, Ha'u koñese katak xefe suku ema gentleman ida. Ema mós veteranus nia oan ida. Nia sei rekoñese ka la rekoñese ne'e kestaun ida xefe suku maka bele tau iha pozisaun. Maske nune'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, António Augusto Guterres, promete sei buka meius hodi rezolve problema dezentendimentu entre veteranu no xefe suku Wailidi iha tempu ruma. Napoleão Xavier, Chico Marques, GMN. Ministru Saúde Rui Maria de Araújo fó pose ba Diretór Ezekutivu foun Hospital Nasionál Guido Valadares. Rui Maria de Araújo husu Diretór Ezekutivu foun atu hala'o servisu responsabilidade hodi responde públiku dignu no profisionál. Obedecer à Constituição e ser leal ao Estado e ao Governo no exercício. Tuir dekretu-lei ne'ebé regula funsionamentu ospitais define katak kritériu ne'ebé tenke prenxe ba pesoál ne'ebé atu asume kargu diretór tenke iha esperiénsia servisu iha área ospitais no área jestaun nian hodi bele reforsa di'ak liután servisu ospitál nian. Tanba ne'e Ministériu Saúde hili Doutór Aniceto Cardoso Barreto hodi troka diretór sesante José António Guterres, bazeia ba esperiénsia servisu ne'ebé Doutór Aniceto iha. Kompeténsia atu nomeia diretór foun ba ospitál ne'e iha tuir lei, iha Ministru Saúde. Liuhusi prosesu ida ne'ebé ita hotu hatene, haree ba servisu hotu ne'ebé hala'o iha ospitál ne'e. Diretór sesante hala'o ona servisu lubuk ida. Maibé ita presiza reforsa di'ak liután, tanba ne'e mak Ministériu foti desizaun atu nomeia diretór foun. I diretór depois orsida sei haree ekipa ne'ebé atu servisu ho nia. Ita hein katak ho nomeasaun ida-ne'e, servisu iha ospitál bele la'o di'ak liután. Iha fatin hanesan, diretór sesante José António Guterres agradese ba desizaun husi Ministru no Vise-Ministru Saúde hodi ezonera ona nia husi funsaun hanesan diretór no troka fali ho diretór ezekutivu foun. Agradese mós ba Sua Exelénsia Señór Ministru Doutór Rui Maria ho Señór Vise-Ministru, ba ita-boot sira-nia apoiu mós i desizaun atu ezonera ha'u iha momentu ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e hanesan orgullu ida mai ha'u, tanba ha'u rekoñese katak ezonerasaun tanba falta de kapasidade no limitasoens sira-ne'e hotu mak sai hanesan razaun hodi ezonera. Ida-ne'e ha'u simu ho fuan boot, ha'u tau iha ha'u-nia ulun, iha ha'u-nia fuan laran, i ha'u sei buka atu hadi'a di'ak liután ha'u-nia kapasidade atendimentu nu'udar médiku liuliu iha ha'u-nia karreira tuirmai. Nune'e mós Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál, Doutór Aniceto Guterres Barreto, promete sei hadi'a asistente ne'ebé apropriadu, adekuadu no prontidaun kualkér pesoál saúde iha HNGV. Ita sei halo reorganiza fila fali, reestrutura fali. Buat balu ne'ebé mak diretór sesante seidauk halo, sei kontinua ida-ne'e. Sei dezenvolve buat hotu ne'ebé maka seidauk iha. Maibé, klaru, ne'e hotu presiza ajuda ema hotu-hotu nian, liuliu ministériu ne'ebé mak tutela ba. Ha'u hanoin ida-ne'e mak planu ba oin atu bele halo. Atuál Diretór Ezekutivu, Diretór Aniceto Cardoso Barreto, hanesan doutór espesialista ba labarik ne'ebé servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares durante tinan 10. Felicitas Borges, Elo Gaio, GMN. Kuarta-feira ne'e, Konsellu Imprensa hahú anúnsiu inskrisaun ba públiku, liuliu ba jornalista sira ne'ebé seidauk hetan karteira profisionál. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres anunsia informasaun ne'e ba públiku iha salaun Ministériu Obras Públiku, Caicoli, Dili. Nia esplika katak prosesu atu hetan karteira profisionál ne'e hanesan baibain, no tuir ezame hafoin Konsellu Imprensa no órgaun relevante sira halo avaliasaun maka foin hetan karteira profisionál. Rejista agora bele hahú, agora bele formuláriu atu estájiu nian bele hahú iha Konsellu Imprensa, i metodolojia maluk sira esplika iha laran. Sira ne'ebé ke lisensiadu, maibé la'ós iha área jornalizmu, área komunikasaun, tinan ida, i sira ne'ebé ke la to'o lisensiadu, ne'e tinan ida ho balu. Entaun, estájiu ne'e, agora Konsellu Imprensa hahú anunsia ona, bele hahú ona, i órgaun komunikasaun sosiál sira ne'ebé ke iha ne'e, sei simu, ou iha tiha ona maluk sira estajiáriu ne'e atu tuir. I ikus mai, órgaun komunikasaun sosiál ne'ebé ke simu estájiu ne'e, maka sei rekomenda ba Konsellu Imprensa dehan ema ne'e prontu ona, ou maluk ne'e prontu ona atu tuir ezame ka lae. I ezame ne'e sei halo ezame eskrita, ezame orál, hanesan liuhusi entrevista. Ne'ebé ke painel ida maka sei halo, painel ne'e kompostu husi ema husi Konsellu Imprensa ninian, i mós husi akadémiku balun ne'ebé iha área komunikasaun ninian, i mós husi profisionál, katak órgaun profisionál jornalista nian, hanesan asosiasaun ka ou entaun, saida, uniaun ou sindikatu sira ne'ebé ke eziste atu bele tau sira-nia ema hodi fó ba ezame. No oras ne'e daudaun Konsellu Imprensa hahú halo rejistrasaun, no rejistrasaun refere la iha limitasaun. Hafoin anúnsiu estájiu no ezame karteira profisionál, Konsellu Imprensa mós fahe sertifikadu ba reprezentante média nasionál sira iha Timor-Leste. No distribuisaun sertifikadu ne'e hanesan rekoñesimentu Konsellu Imprensa nian ba média nasionál sira. Evaristo Maris, Clementino Maia, GMN. Hahú segunda loron 2 fulan ne'e, Klínika Bairru Pité la simu pasiente ne'ebé baixa tanba la iha orsamentu. Pesoál saúde Klínika Bairru Pité obrigadu tenke refere pasiente sira ba Hospital Nasionál Guido Valadares tanba la iha orsamentu operasionál. Fundadór Klínika Bairru Pité, Doutór Daniel Murphy hateten, durante loron hirak ne'e manajer klínika buka tulun husi doadór sira, inklui governu atu sustenta operasionál klínika ne'e, maibé to'o agora seidauk hetan. Tanba ne'e, klínika deside hodi refere pasiente sira ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hahú segunda loron 2 fulan ne'e. Orsamentu la iha. Entaun, enfermeira sira, bidan sira, cleaner, security, fulan rua la hetan vensimentu. Agora sira dehan labele tahan tan. Klínika Bairru Pité buka orsamentu husi fatin barak. Manajer bá loroloron buka ema, buka governu, buka Ministériu Saúde, buka Primeiru-Ministru, buka sira-ne'e hotu, la hetan. Entaun, Klínika Bairru Pité boot uitoan. Agora presiza mais ou menus 1000 dólar loroloron atu bele funsiona di'ak. Agora liu 80 pessoas aluga Klínika Bairru Pité, tenke ser selu vensimentu. La'ós ida-ne'e de'it. Medikamentu karu, sempre araska. Baixa ema 50 pessoas. Partus liu 100 fulan-fulan. I depois ambulánsia, kombustivel. Entaun, karu atu klínika la'o. Entaun, ami presiza atu bele ajuda Timor. Agora, Klínika Bairru Pité valór iha, ema moras dehan iha, sira gosta. Sira dezde 99 mai iha ne'e. Ema gosta, ema mai tanba fiar. Fiar tanba dehan konsulta di'ak, ai-moruk di'ak, sira rezultadu di'ak. La mate i mai dala ida de'it. Bainhira GMN konfirma ho parte governu kona-ba asuntu ne'e, Ministru Saúde Rui Maria de Araújo hateten, responsabilidade prinsipál Ministériu Saúde nian haree ba instituisaun públiku sira hanesan Hospital Nasionál no Sentru Saúde sira. Kona-ba Klínika Bairru Pité, Rui konsidera hanesan klínika privada ne'ebé harii iha tinan 1999, no durante ne'e Ministériu Saúde halo de'it parseria no servisu hamutuk ho klínika refere, hodi oferese médiku no enfermeiru balun atu apoiu servisu iha klínika ne'e. Agora sira iha difikuldades, Ministériu da Saúde iha akordu ida ho sira para kontinua fó nafatin funsionárius, fó nafatin ai-moruk, maibé sira-nia problema internu, sira entre sira presiza rezolve problema internu i depois prontu. Ministériu Saúde apoiu iha buat ne'ebé ministériu bele ne'e. Buat ne'ebé bele ne'e mak ne'e, buat ne'ebé bele ne'e mak ne'e. Ministériu, kuandu sira presiza médikus adisionais, Ministériu Saúde fó, i kuandu sira presiza ai-moruk, Ministériu Saúde fó. Agora, buat sira seluk ne'e asuntu internu, tanba sira ne'e instituisaun privada. Maski la simu pasiente atu baixa, maibé Klínika Bairru Pité sei kontinua fó atendimentu normál ba pasiente ne'ebé ho kategoria moras kmaan. Felicitas Borges, Elu Gaio, GMN. Governu apresia servisu UNDP ho Flinders University ne'ebé lansa Relatóriu Nasionál Dezenvolvimentu Umanu Timor-Leste ho títulu Planeia Oportunidade ba Populasaun Joven Ida. Apresiasaun ne'e hato'o husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministrus, Adriano do Nascimento, bainhira reprezenta Primeiru-Ministru hodi lansa relatóriu ne'e iha Sentru Konvensoens Dili. Relatóriu ne'e hanesan rezultadu husi kolaborasaun durante tinan rua entre UNDP, Governu Timor-Leste ho Flinders University, ho objetivu atu promove diskusaun públiku no formulasaun polítika kona-ba investimentu ba juventude sira-nia moris di'ak. Adriano hateten, joven nia papél importante ba prosesu dezenvolvimentu nasaun. Governu konsidera ba relatóriu, konteúdu relatóriu ne'ebé ke aprezenta husi UNDP, liuliu iha dezenvolvimentu rekursu umanu nian. Iha fatin hanesan, Koordenadór Prezidente Nasoins Unidas no reprezentante rezidente UNDP, Roy Trivedi hateten, jerasaun feto no mane iha kbiit no abilidade edukasaun di'ak hodi kontribui ba prosesu konstrusaun Estadu. This report. Relatóriu ne'e bazeia liu ba situasaun demográfika nasaun nian ohin loron no bainhira halo investimentu di'ak, sira iha fatin própriu ba ida-ne'e. Nasaun bele aumenta liután oportunidade sira, aleinde projetu sustentáveis, atu nune'e bele manán ho benefísiu sira husi servisu populasaun joven no forte iha nasaun ne'e. What is called the youth bulge. Dadus ne'ebé UNDP hatudu katak, Timor-Leste mak nasaun joven liu iha mundu ho pursentu 74 husi populasaun ne'ebé ho idade tinan 35 ba kraik, sai hanesan nasaun foin-sa'e daruak iha rejiaun Ázia Pasífiku, depois de Afeganistaun, no globalmente joven liu ba dala 15. Tanba ne'e, joven sira iha potensialidade boot atu hala'o sira-nia knaar importante hodi realiza nasaun nia aspirasaun ba futuru dezenvolvimentu. Partisipa iha lansamentu relatóriu ne'e, membru governu balun, Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio Guterres, no mós juventude sira. Celestina Teles, Délcio dos Santos, GMN. Konsellu Ministru aprova proposta kona-ba dekretu-lei estabelesimentu rejistu nasionál ba navius Timor-Leste. Proposta ne'e aprezenta husi Ministru Dezenvolvimentu Reforma Institusionál, reprezenta husi Vise-Ministru Obras Públikas no Telekomunikasoens, Inácio Freitas Moreira, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili. Konsellu Ministru aprova dekretu ne'e atu haree normas nesesária navius Timor-Leste, oinsá konsiderasaun lejizlasaun nasionál. Dekretu ne'e estabelese atu haree ba normas nesesária ba rejistu navius timorenses, atu bele ko'alia kona-ba oinsá konsiderasaun lejizlasaun nasionál iha vigór, ne'ebé em vigor, no hodi haree mós konvensoens internasionais ne'ebé ko'alia kona-ba direitu iha tasi nian ne'ebé Timor-Leste ratifika no hodi garante seguransa, rekizitus téknikus ba navegabilidade nian. Iha reuniaun Konsellu Ministru ne'e, la aprova proposta ida husi empreza Sacom ne'ebé hakarak atu halo investimentu ba projetu jeti no terminál iha Hera. Proposta ne'e rasik aprezenta husi na'in ba emprezáriu Abílio Araújo. Aprezentasaun ne'e aprezenta husi doutór Abílio Araújo, hodi aprezenta ba Konsellu Ministru, no Konsellu Ministru rona esplikasaun tomak i hein prosesu ba oin, depende oinsá aban-bainrua ko'alia ho parte husi trade and investment, oinsá ita bele ko'alia profunda liután. Governu la aprova proposta ne'e, tanba sei estuda no halo analiza ambiente no hein prosesu ba oin. Entretantu, empreza ne'e mós sei buka oinsá bele hetan sertifikadu husi Trade Invest atu bele hala'o atividade investimentu. Celestina Teles, Ferdi Soares, GMN. Troka kargu xefia ba administrasaun indireta depende ba kompeténsia superiór instituisaun, la'ós Komisaun Funsaun Públika. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Faustino Cardoso, hato'o asuntu ne'e relasiona ho sétimu governu konstitusionál ne'ebé mandatu la to'o tinan 5, maibé troka kargu xefia iha instituisaun lubuk ida. Faustino dehan, kona-ba pesoál ne'ebé asume kargu xefia la'ós permanente, liuliu instituisaun administrasaun indireta, hanesan Hospital Nasionál Guido Valadares, bainhira superiór deteta kontra regras ruma ne'ebé la prenxe ona rekizitus, superiór iha kompeténsia hodi troka maske mandatu seidauk remata. Kompeténsia hodi troka maske mandatu seidauk remata. La'ós konforme governasaun ida-idak, maibé depende ba instituisaun ida-idak, liuliu superiór másimu atu halo avaliasaun ba dezempeñu titulár kargu sira-ne'e, i ao mesmo tempo mós bele haree oinsá atu liga ho implementasaun ba polítika governu ninian, liuliu liga ho atendimentu públiku, oinsá atu bele di'ak liután, hatán ba preokupasaun sira ne'ebé mak mosu hosi públiku, ne'e kabe ba iha lideransa másima administrasaun indireta sira-nian, kabe ba ministru sira ne'ebé mak tutela administrasaun indireta sira-ne'e. Tanba sira iha sira-nia estatutu rasik. To'o oras ne'e iha kargu xefia husi instituisaun balun seidauk liuhusi selesaun por méritu, tanba ne'e la iha kargu xefia ne'ebé permanente. Fátima Pereira, Aniceto Leite, GMN. Espoza Prezidente Repúblika, Cidália Mouzinho Guterres, hateten kapasitasaun ba feto importante atu bele hasa'e númeru partisipasaun feto iha vida polítika. Cidália ko'alia asuntu ne'e bainhira halo abertura formasaun ba feto sira ne'ebé organiza husi organizasaun naun-governamentál Feto iha Polítika, Caucus, no Movimentu Foin-Sa'e iha Tower Fatuhada, Dili. Cidália rekoñese katak partisipasaun feto iha vida polítika sei menus, maibé nia louva partidu polítiku sira ne'ebé envolve nafatin feto sira iha vida polítika. Partisipasaun feto iha duni, maibé ladún másimu, tanba seidauk hetan mós apoiu husi ita-nia mane maluk balu. I nune'e mós dala wa'in feto sira mós hanoin katak polítiku ne'e ba, vida polítiku ne'e ba mane sira de'it. Tanba ne'e mak hanesan feto sira hanoin katak seidauk iha nesesidade para atu tama ba partidu polítiku sira atu envolve an ba vida polítiku nian. Maibé ita louva nafatin, tanba partidu polítiku sira mós halo esforsu nafatin hodi envolve feto iha partidu polítiku nia laran, iha ninia estrutura, no mós iha organizasaun feto partidu nian, no mós juventude feto partidu, juventude foin-sa'e feto partidu nian. Ida-ne'e ita apresia tebetebes. Iha fatin hanesan, Diretora Movimentu Foin-Sa'e Jacinta Luzinha hateten, liuhusi formasaun ne'e sei hasa'e profile feto potensiál sira ba públiku liuhusi meius oioin, atu hakbiit kapasidade oinsá halo debate, talk show iha televizaun, inklui atividade sosiál sira seluk. Tinan ida-ne'e ita sei haforsa ita-nia maluk feto sira, no mós joven feto sira iha partidu 14, liuhusi atividade formasaun oioin, no mós sei iha oinsá atu hasa'e perfíl maluk feto potensiál sira ba públiku, liuhusi meius oioin, liuhusi promosaun perfíl maluk feto sira, no mós hakbiit sira-nia kapasidade iha públiku, liuliu hala'o debate, hala'o talk show iha televizaun, no mós atividade sosiál sira seluk, hanesan ba iha komunidade hodi mós haree asuntu sosiál sira ne'ebé mak iha, hanesan ba iha haree orfanatu. Formasaun ba feto potensiál no feto polítiku sira sei hala'o durante loron haat, ho objetivu atu kapasita feto sira ne'ebé mai husi partidu polítiku 14, ho reprezentante hamutuk na'in 42, no hetan apoiu husi organizasaun Caucus no Movimentu Foin-sa'e, ho doadores mai husi UNDP, nasaun Japaun no Koreia. Francisca Magno, Aniceto Leite, GMN. Mate restu masakre Likisá husu ba governu liuliu ministériu relevante atu dignifika família matebian no mate restu sira, tanba sira-nia mate mak ohin loron Timor-Leste hetan ukun an. Husu rende, ami mós husu rende, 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 maibé koitadu. La iha ema ida atu simu. Nafatin rende, rende, maibé ema la simu. Entaun, konsekuénsia mak hamate ema lubun ida ne'ebé mak iha igreja, no iha rezidénsia, no mós área igreja nian, inklui mós ha'u-nia kaben Agostinho dos Santos. Família matebian no mate restu sira hato'o rekomendasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Igreja Likisá, kinta-feira ne'e. No sobrevivente sira husu ba Estadu ida-ne'e tenke tau konsiderasaun ba mate restu sira, no rekoñese matebian sira hanesan erói nasaun ne'e nian. Komemorasaun tinan 19 masakre Igreja Likisá, hanesan masakre ida husi masakre sira seluk ne'ebé akontese iha Timor-Leste, hodi rezulta timoroan barak lakon sira-nia vida no husik hela ema ne'ebé sira hadomi ho kondisaun inserteza nia laran. Ami-nia mate tanba hakarak hodi anin liberdade nian ba povu Timor-Leste. Ami-nia mate la saugati. Maibé ami-nia mate atu hakotu sofrimentu no injustisa ne'ebé povu timoroan hasoru durante tinan okupasaun ilegál militár rejime Suharto nian. Atu valoriza no fó onra ba sira ne'ebé mate, liu komemorasaun ba dala 19 ne'e, ami família vítima no sobrevivente sira rekomenda husu ba polítiku-na'in sira hotu atu fó prioridade ba prosesu justisa no akontabilidade ba masakre Likisá hodi muda ema nia konsentimentu, tanba ho justisa maka bele hakmaan vítima no sobrevivente sira-nia sofrimentu. Husu ba governu foun atu adota relatóriu Chega iha kurríkulu nasionál. Husu ba ema hotu atu fó solidariedade no respeita ba vítima no sobrevivente sira. Masakre Likisá ne'e akontese iha loron 6 fulan Abríl tinan 1999, iha momentu ne'ebá militár Indonézia halo torturasaun ba timoroan lubun ida, no timoroan barak mak lakon sira-nia vida iha momentu ne'ebá. Tanba ne'e mate restu sira kontinua husu ba governu ka Estadu ida-ne'e tenke tau konsiderasaun ba saudozu sira-nia mate, tanba sira-nia mate mak ohin loron Timor-Leste hetan ukun an no ita goza. Evaristo Maris, Jaime dos Santos, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e ninian. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Ita hasoru malu fila fali iha semana oin. I adeus.